Belai kheno hambai jotono. Chwng tini Hejamara sub-zonal wngwi chini oro tini chwng Mukhyamantri Prani Sampad Bikas Yojana o scheme o chini Hejamara sub-zonal o chwng motamoti chini target 100 jon chini beneficiary no chwng benefit rinai. Oro chwng tini chwng 50% oro rohornai. Ani Hejamara sub-zone ni under o 11ta VC tongo. Aboni bisingo tini chwng soita VC no tini o jaga o chwng tok rohornai. Aboni pore tei kaisa date khaiwi tei baki je pasta VC tongmani bongno chwng o tok rohorjaknai. O tokni scheme wngkha Mukhyamantri Prani Sampad Bikas Yojana. Jate chini bororok mal mata rio, chwng jotono sai mano, chwng nogo rogo tok rio, pun rio, wak rio. Chwng o sub-zone hoite kwbangma chini TTAADC hapang hoite bo chwng wak bwsa rio, pun rio. Phainai chini scheme tongo, pun ni tongo, wak ni tongo. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng tini oro tok rijaknai. Hwnkhe tini tok rwmani khe khorogo ma bwswk khe tok rwjagwi tongo? Chini oro chwng tok to chini oro chwng 10 ta khai rio. Chwng 10 ta khai rio. Borok o tokno twlangwi kaham kwrwng khaiwi borok twlangwi pusi kaham khai omo baino motamoti borok tokmo toktiri khai thakya jat toktiri obo. Ekdom 300 din, 250 din toktiri thango. Hwnkhe chwng aste aste chikon chikon khaino bo jodi no interest wngkha je mo tok riwi bo laboban wngkha, poroborti somoyo bono teisa scheme kotor khaiwi jate bono 100 tok, 200 tok riwi bono sabolombon khainani chini ani porikolpona chwng oro naharjak tongo. Chwng teibo uansugo je baksa baksa sao, o tok rok riwi osoi se twlang kha hwnkhe thwi thang hino. Omo ya, chwng mo wngkha khai borok kisa sakolom tongwi loi ba nok bising tongwi loi. Puila puila bono thangwi nwng twlangmani pore satungo phiyok rikha hwnkhe borok o satungo sojjo khaimaya. Amoni bagwi o tok rok thwi thango. Bono twlangmani pore nwng hati barsa bono kisa jotno khaiwi chariwi kisa rak riwi bono jodi phiyok kha hwnkhe o tok bo desi tok hai khaino bo thangwi thanai. Hwnkhe aboni bagwi ang sana muchungo ta, jara twlangnai rokno sana muchungo ta. Norok twlangmani pore sak nangya ta khaidi, twlangwi at least hati barsa moto bono bini chamung bo chwng oro rohorkha. O chamung borok tei kisa paiwi charikha hwnkhe tatari no torwi bo thanai. Hwnkhe toktwi bo borok machai thanai. Tei tini khorok bwswk beneficiary no rwjakha? Chwng tini 50 jon no rohornai, 50 jon, baki next o tei baki je mannai rok borok phai mannai. Amtwi tei iko. Hwnkhe chwng tini oro chini iko sub zonal ni vice chairman, chini sir Prosanno tongo, chini ARDD ni in charge bobo tongo, tei oro je chini official borok bo tongo, borok bo ekdom khatikha, chaitok kha, tate tate khai chini beneficiary no tangkhe benefit khaiman. Borok bo mane tei bwthagwi tongliya ta, chara sopaikha mane no loge loge chwngno sahorkha, chwngbo immediately sahorwi bongno khobor rikha, mane chara twlang thabai norok hinwi. Karon oro chobwi tongkha hwnkhe tok rok bo aswk torya bwla. Hereba, karon tok kwbangma. Hwnkhe chwng jodi bagwi rima kha hwnkhe abo benefit wngtai ko, jara beneficiary rok bo benefit wngtai. Hwnkhe tei kisa kok sana muchungo ang. Chwng Hejamara sub zone, chwng obono chaitogo. Jodi no tini tok bwsa bui baksa manbaikha, hoito joto borok maya phano wngwi mano. Jodi no maya hinwi tongkha hwnkhe, bo jodi manna muchungkha hwnkhe, bo chwng bai hai jogajog khai phaithun. Nogo tongwi borok hai man thangkha, chwng khai maya, amtwi hinwi sudu saka khai wng glak. Chwng bono koina muchungo ta. Manna hwnkhe to kisa kusa office rogo hai jogajog khaina nang bwle. Amtwi ta hwnkhe joto to ekbar rimaya. Tabuk mo ekbar riwano. Poroborti somoi tei 2-3 mas ni pore tei waisa chwng risago hano. Aphuru hwnkhe chwng bongno dai ri mantai ko. Hwnkhe amtwi khai jodi no paran borok ta joli di, jodi nwng manna muchung khai, nwng bo chini Hejamara sub zone office tongo, oro hai chwng bai jogajog khai di. Hwnkhe chwng nongno, obossoi no chwng nongno rinai. Hambai.